สวัสดีครับ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le le, nawˬ hui htaꞈ shiˍ laˇ kaˇ laˇ gaˇ ve awˬ lawn teˇ lawn cawˬ ve yoˬ le. Peuˬ laˬ taˍ ve teˇ hk'awꞈ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ moˍ le, liꞈ hkawˇ k'a paˍ awˬ moˍ naˉ, ngaˬ awˬ hk'e liꞈ hkawˇ k'a paˍ maˇ heˆ mehˍ le, ngaˬ awˬ hk'e di ce ve awˬ hpawˇ mawˇ le. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ awˬ hk'e awˬ vuiˬ yuˬ a leh awˬ hk'e g'a ga, chaw paˇ oˇ paˇ ve g'a ga caˉ daꞈ leh awˬ hk'e Christmas concert tehꞈ k'oˆ ve le, ha lehˬ bon hkawˇ oˇ ve teˇ maˬ tawˆ la g'a tuˬ ve aꞈ, awˬ vuiˬ yuˬ leh nyi hk'awꞈ htaˇ peuˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a ga caˉ daꞈ leh awˬ hk'e, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˇ oˇ paˇ chehˇ ve htaꞈ kuˬ piˇ k'oˆ piˇ leh awˬ hk'e hpu teˇ g'uiˬ g'a ga laˇ ve le. Hk'e k'o chi hk'awꞈ htawˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui caˉ leh awˬ hk'e Christmas concert ha lehˬ bon hkawˇ le nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ te tuˬ ve yoˬ le. Awˬ yanˇ gaˬ paˇ neˇ la-oˬ law le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e nawˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ le. Maˇ mu mu ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, shawˉ te ha pa 28 nyi, 28 nyi, 29 nyi htaˇ le ngaˬ hui Christmas ha lehˬ bon hkawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ te tuˬ ve yoˬ le. Christmas concert le. Chi hk'awꞈ k'o awˬ hk'e nawˬ awˬ ti caˉ daꞈ kuiˬ lo le ngaˬ hui awˬ chaw saˍ laꞈ Caˬ shiˉ fuˍ kaꞈ k'oˆ laˇ-oˬ le. Yawˇ k'oˆ leh awˬ hk'e awˬ tehˬ tehˬ k'o yawˇ hui awˬ hk'e 21 nyi htaˇ te te ve ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ leh awˬ hk'e yawˇ g'aꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ jehˬ daꞈ leh awˬ hk'e 28 nyi htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e awˬ viˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e awˬ hkawˇ chi htaꞈ g'a kaˇ ve law k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ cawˇ hpaˇ g'a ga te laˇ tuˬ ve htaꞈ loˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e teˇ g'aˇ le kaꞈ shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui 28 nyi htaˇ ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a taˇ vaˇ k'o teˇ geh liꞈ guiˇ tuˬ ve le. Mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui hk'aˇ suh te maˍ, pawehˇ te maˍ, liꞈ hkawˇ le, leh awˬ hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ caˉ daꞈ ve bon maˍ hkawˇ teˇ hpaˍ le, oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te tuˬ ve yoˬ le. Bon maˍ ve le. Hk'e k'o shaˉ hkiˆ maˍ ve, shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ ve teˇ g'uiˬ naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui 28 nyi htaˇ mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ te tuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui nuˇ kaꞈ taˇ vaˇ law k'o awˬ hk'e chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ law k'o chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ ve le. Liꞈ guiˇ ve mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ law k'o awˬ hk'e teˇ geh ngaˬ hui bon lawˬ leh awˬ hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ ha teˇ hpaˍ le, awˬ hk'e ve laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ te tuˬ ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ chi hk'e ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ chi awˬ hk'e ง่ายๆ le. Hk'e k'o a shu g'a ga te, a shu te gaˇ law k'o kaꞈ laˬ leh awˬ hk'e teˇ geh hpawnˬ te la hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le. Teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ le. Awˬ ngaˬ leuˉ a lawˬ le. Nuˇ kaꞈ te tuˬ ve awˬ ti chi awˬ hk'e a nyi hk'awꞈ htaˇ teˇ hk'awꞈ te aˉ kuiˬ awˬ le. Ponˬ laˬ taˉ ve teˇ hk'awꞈ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo te aˉ kuiˬ, บ้านลิไข่ tehꞈ k'oˆ ve le. ตำบลนาแล nuˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ yoˬ le. 28 nyi htaˇ k'o ngaˬ hui teˇ geh mawˬ daꞈ le. Awˬ paˇ hkui chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ ca guiˇ la heˆ le kaꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a paˍ htaꞈ kaꞈ laiˉ g'aˇ caˉ daꞈ leh awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ di ce naˇ hkaˇ bon kaꞈ le, ngaˬ hui teˇ geh nuˇ kaꞈ k'ai leh ha geh ha k'a teˇ geh te tuˬ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ htaꞈ hpfuhˇ daꞈ mawˬ daꞈ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ bon jaˇ mehˍ. Bye bye. Teˇ pawˆ k'awꞈ te, teˇ pawˆ, teˇ pawˆ, k'awꞈ baˆ, k'awꞈ baˆ daꞈ, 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 k'awꞈ baˆ daꞈ. Yaˇ paˍ, yaˇ paˍ, nawˬ tehꞈ kaˇ ve nuˇ taˆ ke. Chi nuˇ naˬ te tehꞈ, nuˇ naˬ, nuˇ naˬ, nuˇ naˬ, nuˇ naˬ, nuˇ naˬ te tehꞈ. Teˇ pawˆ te haiˉ. Yaꞈ piˇ. OK, lawˬ hpaˇ laˇ yanˇ, hpaˇ laˇ yanˇ. OK, อาจารย์ หนึ่ง Lo, lo, lo. Vaˇ ve, vaˇ ve, vaˇ ve, vaˇ ve. Vaˇ ve, vaˇ ve, vaˇ ve, vaˇ ve. Laˇ tiꞈ vaˇ ve, laˇ tiꞈ vaˇ ve. Laˇ. Hk'e te le. Hk'e te le. Chi bawˆ shaˍ meuˇ ve naˉ, yaꞈ sheh htaˇ oˇ hk'a paˍ fawˇ g'a meh laˇ. Teˇ pawˆ k'awꞈ baˆ, teˇ pawˆ k'awꞈ baˆ, teˇ pawˆ k'awꞈ baˆ, teˇ pawˆ k'awꞈ baˆ, teˇ pawˆ k'awꞈ baˆ. Yehˬ taˇ shaˍ naˉ ve. Hawˉ hk'a paˍ k'awꞈ naˉ k'awꞈ naˉ hk'a paˍ. Hawˉ hk'a paˍ naˉ k'awꞈ leh htaˇ shaˍ meuˇ leh teˇ g'aˇ teˇ pawˆ g'a leh, teˇ g'aˇ teˇ pawˆ g'a leh, teˇ pawˆ lehˬ leh meuˇ yoˬ. Teˇ pawˆ lehˬ leh meuˇ yoˬ meh. Taˇ gu a sheˍ, taˇ gu a sheˍ, taˇ gu a sheˍ. Hawˉ hk'a paˍ teˇ g'aˇ. Hawˉ hk'a paˍ-oˬ, nawˬ hui maˇ g'a k'o lehˬ, aˉ hk'aw kaꞈ maˇ g'a, chaw kaꞈ kaꞈ maˇ g'a ve shiˍ liꞈ shu cawˬ ve yoˬ.